Nyob zoo os tsoom me phooj ywg sawv daws na yom, xws li kuv kuj yuav los tham txog ntawm tus niam laus no, qhov uas nws tawm tuaj hais txog nws ob tug nus uas tsis hlub nws niam nws txiv, muab nws niam nws txiv ntiab tawm. Tsis tas li ntawd, nws kuj hais txog ntawm hais tias nws ob tug viv ncaus Ntxawm thiab Npaub nkawd los kuj sim hais tias siab phem kawg nkaus thiab kuj tseem cem nws niam hais tias tsis tau tes tawm hauv nws niam lub pim tsw lwj los thiab no na yom. Ces no muab hais tias lawv kuj ua tsis yog rau lawv leej niam lawm thiab na. Txawm hais tias phem npaum li cas los yeej yog yus niam na, es yus ho ua li ntawd rau no na yom. Ces tus viv ncaus Nob Thoj no nws kuj tau los piav rau sawv daws hnov rau saum huab saum cua no ua ntu zus tau ib nyuag ntu no lawm thiab. Es cov teeb meem ces muaj ib txhia lawv kuj hais tias ua cas es ho tsis hnov lawv cov nus los yog tias ob tug niam hluas ntawd los teb li es tsuas hnov no tus viv ncaus Nob no los hais xwb no mas tej zaum qhov no cov neeg uas sau ntaub sau ntawv tuaj li no na yom, ces kuv xav tias tej zaum lawv yeej paub lawv plaub mob lawm thiab os, lawv thiaj li tsis tawm tuaj hais no na. Es tus viv ncaus Nob no nws hais li ntawd ces no sawv daws tsuas hnov li nws hais thiab. Tsis tas li ntawd twb tsis yog nws ib leeg xwb, twb tseem tshuav nws cov nus kwv nus tij uas lawv tuaj muab nws niam hu plig mus ua lawv lub xeem thiab na yom, thiab lawv twb muaj ib co kwv tij nyob hauv lawv lub zos thiab na. Es kuv xav hais tias sawv daws tsis txhob ntaus nqi yuam kev thiab ntaus nqi phem phem rau tus viv ncaus Nob thiab, rau qhov hais tias tsis yog hais tias nws ib leeg hais xwb, yeej muaj kwv muaj tij muaj neej, muaj nws cov nus kwv nus tij thiab lawv twb paub txog hais tias no cov teeb meem yog li cas rau li cas. Es ib txhia nej tsis paub ces nej ho txhob hais rau tus niam laus Nob no rau qhov tsis zoo thiab na. Rau qhov kuv xav hais tias no tsis yog nws ib leeg es nws thiaj li tawm los hais qhia sawv daws li ntawd na, es kom es no luag tej qhuas tias nws zoo zoo na yom, tsis yog li ntawd na. Yeej muaj nws cov nus thiab muaj cov kwv cov tij nyob hauv lawv lub zej lub zog lawv yeej paub tag cov teeb meem no no na yom. Es no nej cov uas tsis nkag siab los nej los mloog tus niam laus Nob piav xwb na. Es peb sawv daws rov qab los mloog nws piav ib qho lus no. Nyob zoo na, nyob zoo txog tsoom viv tsoom ncaus, tsoom nyab tsoom nus, tsoom niam tsoom txiv nyob thoob plaws lawv saum YouTube, nyob thoob plaws lawv saum huab saum cua. Ntawm no kuv yog niam tais Nkaj Neeb tus no, kuv yuav los tham txog qhov tseeb, hais txog ntawm kuv niam thiab kuv txiv, es lub teb lub chaw hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd phem, es nkawd ob tug tub thiaj tsis hlub thiaj tsis yuav thiab muab cab tes pov tseg. Tsis tas li ntawd los kuv niam tus ntxhais Npaub thiab tus ntxhais Ntxawm tseem cem txog kuv niam thiab kuv txiv nkawd rab qau thiab lub pim tsw lwj tias nkawd tsis tau tawm hauv los. Es kuv niam los nrog kuv nyob los ob tug niam hluas ntawd tseem maj them nqaj kab nrog ob tug nus koom siab yuav tuaj tua kuv na. Cov tub huab tub cua nyob thoob plaws rau saum lub ntiaj teb no, cov teeb meem no kuv ua los tau 30 xyoo dhau los lawm tsis zoo qhov twg tuaj. Hnub no tso paus tsis ntshai tsw, hais lus tsis ntshai hnov lawm. Kuv hais no rau nej na, kuv yuav los tham txog ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd txoj kev zoo, pub rau nej paub lub saum huab saum cua. Kuv yog ib tug me nyuam ncaj ncees, nyob sawv nraim rau hauv kuv niam thiab kuv txiv nkawd ob txoj hlab siab thiab hauv nkawd ob txoj hlab plawv. Kuv yog ib tug me nyuam yuav los nrhiav txoj kev ncaj ncees pub rau kuv niam thiab kuv txiv nyob rau lub neej tiam no. Kuv yuav coj los qhia nkawd txoj kev zoo rau lub ntiaj teb no rau nej tau paub na. Kuv hais rau nej, kuv txiv thiab kuv niam nkawd yog tub ntsuag ntxhais ntsuag sib qawg los ua neej. Kuv txiv thiab kuv niam nkawd los yug tau peb 11 leeg me nyuam, cuaj leeg ntxhais ob leeg tub, tuaj yeem khwv txaus rau peb noj, loj hlob txhua leej txhua tus, peb tsis tuag ib tug. Hauv peb cuab yim neej qeej nruag tsis tau nrov dua ib zaug. Kuv txiv yog ib tug tub rog zov teb zov chaw, nom tswv lav thab npas Nplog yawg Kais Xom tau muaj ib lub xam phom rau kuv txiv zov los tau 50 xyoo. Kuv txiv tau ua nais npab nyob rau lub zos Npab Nub xeev Xiav Khuam los tau 20 xyoo. Txog rau thaum kuv txiv txoj sia tu nrho, kuv txiv ob tug tub tsis pam tsis tha tsis saib tsis xyuas, tsoom fwv Nplog, tsoom nom tsoom tswv lav thab npam Nplog tseem muaj ib kuab nyiaj tuaj pab kuv niam wb tham kuv txiv. Yog niam thiab txiv phem yeej tsis zoo li no. Qhia li no rau nej, hais txog ntawm kuv txiv ob tug tub, tus hu ua Ntxawg, kuv txiv tau muab 6,000 dollar ntiav tsoom nom fwv nyob rau xeev Xiam Khuam xa Ntxawg mus kawm ntawv ua phej mom phais neeg nyob rau Mongolia. Kuv yog tus nrog paub. Hais txog nkawd tus tub Faiv Ntaj Thoj tau mus ua laj ua kam, kuv txiv tau fiv yeem nyuj yeem npua kom lawv txais nws mus ua nom ua tswv. Cov yeem kuv txiv pauj, kuv tau noj nqaij, kuv tau ntsia ntsoov na. Niam thiab txiv tsuas hlub tau li no xwb, yeej tsis hlub tau tshaj saud lawm. Kuv hais li no rau nej, tsis nco niam thiab txiv tus txiaj ntsig, leej twg vaj hwj txheej, leej twg rov taw tuam ntuj, nyias ua rau nyias niam nyias txiv npam los, nyias ua rau nyias niam nyias txiv ces twg twg ua ces npam twg twg, nyuj ua nyuj thauj, nees ua nees ris xwb os. Tsis yog hnub no koj ua phem rau koj niam koj txiv yuav npam lwm tus, koj ua phem rau tus yug koj, tus tu koj hlob, tus ua kaj ntug cawm koj hlob ces npam koj xwb no na. Tsis mob luag cov sab nraud siab no na. Txawm yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau 31 leeg me nyuam los tus twg ua zoo yeej tsis npam tus ntawd, yeej npam txij tus ua phem xwb no na. Es kuv hais li ntawd rau nej, ces kuv muab kuv niam thiab kuv txiv nkawd txoj kev zoo tham los xaus li no rau nej. Ib qho txuas ntxiv kuv hais txog ntawm nej cov YouTube Ntxawm thiab Npaub thiab kuv niam pab me nyuam siab phem nyob rau lub teb chaws Nplog no tau tuaj sau ntaub sau ntawv rau nej cov viv ncaus nyob rau teb chaws Amelikas thiab kuv peb yeej mus txhom tau lawv cov ntaub ntawv tag nrho nyob ntawm nej. Nej xyuas kiag leej twg sau qhov ntawd hais tias ob niam txiv no, Pob Tsuas Xyooj thiab tus niam tais Nkaj Neeb no yog neeg phem, ob tug tub tsis tau laij tawm rooj tawm ntsa, es yog dag xwb. Cov no ces yog kuv niam pab me nyuam hais tias tsis tau tawm kuv niam lub pim tsw lwj tuaj sau xwb no na. Ho cov tau tawm mas tsis, cov tau tawm niam lub pim tsw lwj mas cov ntawd tsis sau os, hais ntawd rau nej na. Kuv tsis yog lam tau lam tuaj hais na. Kuv niam los tsis yog lam tau lam tuaj hais. Dab laug Khab thiab dab laug Txoov Sawm wb tus tij laug Ntxoov Yaj los tsis yog lam tau lam tuaj hais na. Kuv hais rau nej os, qhov laij tawm kuv niam laij tiag tiag. Nej xav paub tuaj kom txog pham mwm mwm npaum li kham khuam npaum li kham txais. Tus neej tsa Hmoob Yaj hu ua Paj Lis Yaj nyob kiag ntawm kuv ib sab tsev no kem kwj tse xwb ntag. Tus ntawd yog tus Ntxawg hu mus muab kuv niam cab tes rau coj los rau kuv thaum ib tag hmo ntawd, tseem nyob tam sim no nyob ntawm no tsis tau tuag na. Nyob ntawm no ua pov thawj ntag, nej xav ntsib ces tuaj nug no tau ntag, kuv niam los tsis tau tuag. Tus thib ob yog txiv Tsav Ntxawg Thoj nyob Moos Kauj. Tus ntawd yog kuv txiv yug kuv yawm txiv Nkaj Neeb tus kwv kiag, kuv txiv tau tuag lawm Ntxawg tsis hlub kuv niam. Kuv niam ob tug tub tsis yuav kuv niam, Ntxawg tau muab kuv niam cab tes pov tseg. Tus kwv yog kuv txiv tus kwv ntawd kiag tau tuaj hais Ntxawg, hu ib co neej tsa Hmoob Yaj lawv tuaj hais Ntxawg txog plaub tsib qhaab, Ntxawg tsis kam yuav kuv niam li ntag, Ntxawg ua heev hlo rau lawv xwb. Ces tus txiv ntxawm ntawd tau ua ntawv foob kiag Ntxawg rau tim nais npab. Foob mas tsis yog foob ua dab tsi, foob kom nom tswv hais kom Ntxawg los hlub kuv niam. Ntxawg tsis kam yuav, Ntxawg sau nra kiag khiav, rooj lus no tseem caub tseg twb tsis tau tham. Xav paub tuaj mus ntsib kuv txiv tus kwv Tsav Ntxawg Thoj nyob Moos Kauj na. Vim cov teeb meem ua ntu zus li no thiaj los txog ntua rau qhaab xuv thaib vib nas this xuv thaib uas tsis muaj leej twg hlub thiab yuav lawm tiag tiag. Tsoom neej tsoom tsav tsoom kwv tsoom tij pom zoo hais tias muab los rau kuv wb niam txiv hlub thiab thaj tsob lawm tiag tiag ntag, kuv thiaj li tau qhib roob lug txais tos kuv niam nyob los txog niaj hnub niam no, thiaj los txog lub vib nas this xuv thaib, Khab thiab Txooj Sawm Vaj nkawd thiaj tau tuaj coj nws mus plig, mus ua nkawd niam, pab kuv hlub nws. Txog nws lub cev xeeb nkawd yuav tuaj nrog kuv ntas kom dhau, ua ob tug nus zoo sawv nraim ntawm kuv ib sab mus kom txog hnub tuag. Ob tug nus ntawd thiaj tau chim siab, thiaj tau kom kuv niam wb los muab kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub neej lwj siab lwj ntsws nthuav rau lub ntiaj teb no ntag, thiaj tau muab coj los tham. Kuv hais rau nej, saud muaj ntuj hauv muaj av, tsis yog peb yuav lam tau lam tham xav xav muab peb tsev neeg no coj mus rhuav. Txog sij hawm tham lawm thiaj tham, txog sij hawm hais lawm thiaj hais. Kuv hais li no rau nej na, kuv hais rau nej hais tias kuv tus no tsis yog ib tug neeg ruam, es kuv yuav lam tis nyias mus ris kuv niam kuv txiv tom nyab thiab nus tsev los nyab thiab nus hlub hlub es kuv yuav mus cob mus txwv kom khiav na. Kuv xam npas tau rau nej rau lub ntuj. Kuv hais rau nej hais tias yog tsis muaj kuv nyob rau lub ntiaj teb no ces xyov kuv niam twb mus tuag rau lub roob lub hav twg es kuv niam pawg pob txha xyov nyob rau qhov twg puas muaj neeg paub lawm na. Txog lub vib nas this xuv thaib no kuv yog kuv niam yug, ces kuv tsis pub poob mus rau lwm tus, vim kuv tseem muaj txoj sia nyob. Ob tug nus tsis hlub tsis yuav los kuv twb yog kuv niam yug, kuv muaj txoj cai hlo hlub kuv niam thiab kuv txiv, khwv rau noj rau haus, tuag pam, thaj tsob ib puas tsav yam, naj thib kuv haj pib xoj kuv niam thiab kuv txiv. Vim tsis yog hais tias ob tug nus ntawd thiaj yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug es nkawd thiaj muaj txoj cai hlub. Kuv los yeej yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug, kuv yeej muaj txoj cai hlub. Kuv hais rau nej, kuv yog ib tug poj niam, kuv txoj kev xav txawv na. Kuv yog ib tug tub, yog kuv yuav tau tus nyab no, nws tsis pub kuv hlub kuv niam kuv txiv, kuv yuav tsawg tus los yeej yog nyab, kuv nrauj tawm, kuv yuav kuv niam thiab kuv txiv. Kuv niam thiab kuv txiv yog ob tug tu kuv loj, nws yog tus khawm kuv tog kev xwb. Es hnub no koj yuav tau kuv no ces koj yuav kom kuv txhob yuav kuv niam kuv txiv koj thiaj yuav kuv no ces kuv xum tsis yuav koj, kuv yuav kuv niam kuv txiv no. Ho kuv yog ib tug ntxhais, yog koj yog kuv tus txiv, kuv niam kuv txiv tus tu da quav da zis kuv thiaj loj, kuv tiav hluas nkauj koj thiaj nyiam kuv. Hnub no koj yuav tau kuv tso, koj tsis hlub kuv niam tais yawm txiv tso, kuv niam tais yawm txiv nrog kuv nyob koj yuav muab sau nra pov tseg. Es yog kuv yuav koj lawm ces kom kuv txhob yuav kuv niam tais yawm txiv no ces kuv yuav tsawg tus los yeej yog vauv, kuv xum nrauj koj tawm, kuv yuav kuv niam thiab kuv txiv. Vim kuv niam thiab kuv txiv yog ob tug hlub thiab tus tu kuv puag thaum kuv me me, koj tsis yog tus tu kuv. Kuv yuav kuv niam thiab kuv txiv tus yug, kuv coj li ntawd. Yog li no kuv thiaj nthuav kuv lub siab dav lub ntuj nte tus dej los hlub kuv niam thiab kuv txiv tiv thaiv txhua yam, hais li ntawd rau nej na. Ces qhov lus uas tus niam laus Nob no coj tuaj piav no ces tej zaum yeej muaj qee tus neeg uas sau ntaub sau ntawv zoo ib yam nws hais ntawd na. Lawv yeej tuaj sau ntaub sau ntawv hais tias leej niam yeej phem heev es no cov tub thiaj tsis yuav no na yom. Ces cov sau ntawv li no ces yog uas lawv xwb no na yom. Ces tam li qhov kuv xav ces kuv xav hais tias yus leej niam no txawm phem thiab zoo los yog leej niam lawm, tas lub ntuj daim av lawm, es yus ho tsis yuav yus niam no, es yus ho yog tus zoo no yog ua cas mas? Yus niam ces tas lub ntuj daim av rau yus lawm na, es cas yus ho yuav tau luag hais lo lus hais tias leej niam phem heev thiaj li yuav tsis tau leej niam no na yom. Es yog leej niam phem npaum li ntawd es tej nus xws li uas Txooj Sawm lawv, yog hais tias phem npaum ntawd lawv yeej tsis coj nyuj tuaj hu leej niam plig mus ua lawv xeem li pob. Yog hais tias no nej niam phem npaum ntawd na yom, tej zaum nej niam no nej tsuas pom phem xwb, tus sab nraud lawv yeej tsis pom phem na. Rau qhov hais tias nrog nej nyob ces nej yuav tau yug ces nej thiaj pom nej niam phem xwb na. Es tsis txhob khwv lub siab lim hiam li ntawd na yom. Hnub no yus niam yus tus muam hlub los cuag li yus hlub xwb na, es yus ho tseem yuav khib thiab tseem yuav hais tej lo lus phem lus tsis zoo rau yus tus muam. Tsis tag li ntawd yus tseem yuav ua kom yus tus muam thiab tus yawm yij no ntshav txaws. Ob tug viv ncaus los tib yam nkaus thiab, tseem yuav tso dab tom uas yus tus viv ncaus thiab no yog li cas na? Es yus tus niam laus na es hlub yus niam xwb es tseem yuav txhaum thiab no yog ua cas thiab? Es yog hais tias yus ho xav tau koob tau hmoov ntawm uas yus leej niam no ces yus kuj sim hais tias no ua zoo thiab hlub yus niam xwb ces yus kuj tau lus zoo tau koob tau hmoov xwb, tab sis mas no yus twb hlub tsis tau ne. Es yog yus hlub tsis tau es yus tus niam laus hlub xwb los ho txhob khib khib thiab no na yom. Es no qhov teeb meem no ces kuv xav hais tias tsis yog hais tias no tus niam laus Nob no yog tus phem es nws tawm tuaj qhia na. Tej zaum yeej ua tsis taus li lawm thiab es thiaj li tawm tuaj qhia teb qhia chaw txog ntawm uas lawv pab nus muag viv ncaus tsis txawj sib hlub na yom. Mas lawv pab nus muag viv ncaus no, cov nus ces kuj siv tias muaj ob tug xwb, tab sis mas cov viv ncaus twb coob coob kawg li ntawd tseem no ho muaj qhov lus uas tsis sib haum siab li no thiab mas kuj tsis yog ib qho zoo kiag na. Es no nej cov uas tsis hlub nej niam los nej ho thim xav thiab es ho hlub nej niam thiab, nrog tus niam laus no no hlub nej niam thiab. Phem thiab zoo los nej niam yog tus xya nej lawm, tsis yog hais tias nej av luaj tawg pleb nej tawm los na yom. Es nej ho tsis txhob uas ntaim txiaj ntaim ntsig hais tias nej niam no nim yog ib lub niag pim tsw lwj xwb es nej tsis tau tawm hauv los li no mas, o, kuv xav hais tias nej muaj me tub me nyuam thiab, es tsam tsis npam nej hnub no los lwm hnub nej laus li nej niam es nej ho lam npam thiab no na. Rau qhov nej yug nej cov me nyuam los ces lawv muaj lawv ib leeg ib lub qhov ncauj yuav los cem nej thiab os. Mas ua li luag tej laus piv txoj lug hais tias ua zoo tau zoo na, ua phem tau phem na. Yog yus ua zoo rau tej laus ces yus yeej tau zoo, ho yog yus ua phem ces yus yeej tau kiag txoj niag kev phem ntawd no na. Rau qhov cov laus lawv yug yus tsis yog hais tias no lawv mus khaws tom tej coj los tua, lawv yug kiag liab ntsha tsuas, lawv muab siav ciaj pauv siav tuag, es yus ces ib yam nkaus thiab. Zoo li Ntxawm thiab Npaub, kuv xav hais tias nej tej me tub me nyuam los nej yeej muab siav ciaj pauv siav tuag thiaj xya tau tawm los thiab. Es thaum yus niam ces mob npaum nkaus li thaum uas yus mob thiab na yom. Es no qhov teeb meem uas no nej ib viv ncaus hu mus rau teb chaws Amelikas hais tias no kom tus viv ncaus nyob tim Amelikas pab nyiaj los rau neb yuav tso dab tom no no mas qhov no kuv xav hais tias thov kom lam hais xwb es tsis txhob ua tiag tiag na. Rau qhov hais tias nej tseem ua li no rau tus niam laus no, es yog hais tias nws ib pas nqus tsis tuaj ne, leej twg thiaj yuav hlub nej niam na? Los yog nej xav kom nej niam txhob muaj lub chaw tuag es no nej xav kom uas nej niam pw qab zeb qab ca rau ub rau no es nej ho ua li no rau nej niam na yom. Qhov no mas kuv xav tias tsis yog ib qho li na. Es yog neb ob tug uas ua viv ncaus Ntxawm thiab Npaub thiab nej pab nus na ko yog hais tias nej xav hais tias nej yeej ua yog lawm no nej kuj tawm suab tawm lus kiag hais tias yog tim qhov no qhov no, ua cas nej ho tsis tawm suab tawm lus li, nej ho yuav mus hawv xwb no na yom. Mas tas li kuv xav nej cov uas ib tsoom mloog los nej ho pom txog ntawm no thiab nws tus txiv nkawd txoj kev zoo thiab na. Rau qhov hais tias twb tsis yog nkawd ob leeg xwb na yom, muaj lub niag zej lub niag zos nrog pom. Tej zaum tus viv ncaus no nkawd yeej ua zoo kawg nkaus lawm na. Es no sawv daws cov uas sau ntaub sau ntawv tsis zoo ces ntshe yog ua li tus niam laus no hais os, tej zaum yog nws pab viv ncaus thiab nws ob tug nus xwb na yom. Es no lwm tus ces kuj tsis tau hnov nws hais, tab sis tus uas hu ua Npaub thiab tus uas hu ua Ntxawm no ces ob tug no yeej yog ob tug ua siab phem rau leej niam thiab no na. Es kuv ho lam muab tham tham li no rau qhov tias kuv los kuj hnov tus niam laus no tham thiab xwb, kuj ho tsis tau hnov uas Npaub thiab Ntxawm nkawd tham li. Es no kuv tsuas los piav raws li no cov lus uas no tuaj piav saum huab saum cua no, vim yog hais tias no yog tus uas coj nws niam los nrog no nyob na yom, ces no yog tus thaj tsob ib puas yam tsav ces no ua li hais cov nyob tim Meskas kuj tej zaum lawv yeej hlub hlub kawg tab sis mas lawv nyob deb deb lawm, ces txhua tsav txhua yam ces yeej yog poob los rau tus viv ncaus no no thiab nws cov nus kwv nus tij uas tuaj muab leej niam hu plig ntawd xwb na yom. Ces kawg no kuv kuj xav hais rau nej pab nus muag viv ncaus na yom, kuv xav kom nej ho los sib tham khuam khaub cai thiab es ho tsis txhob muaj teeb meem loj loj thiab. Tsis tag li ntawd ib tug tsis txhob hawv tua ib tug, li cas los tawm hauv niam ib lub plab los xwb es tsis txhob ua li no na yom. Es nej cov uas tsis hlub nej niam los nej ho tig los hlub nej niam thiab, li cas los yog yus niam tiag tiag lawm lauj, tsis yog leej twg niam lauj, yog yus niam na yom. Es no tsis yog av luaj tawg pleb yus tawm los na. Es kuv muab tham tso tseg li no xwb na ib tsoom phooj ywg, peb mam ho sib ntsib dua lwm daim clip tshiab es kuj thov zam txim los ntawm uas nej pab viv ncaus pab nus muag thiab yom, rau qhov tias nej qhov teeb meem no ces zoo li kuj daws tsis poob li thiab es txawm tias kuv muab tham tau los twg es tsis tsim nyog es yuav tuaj tham los nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Tsis tag li ntawd, yog hais tias kuv ho hais tau siab rau leej twg los ho zam lub txim pub na, rau qhov hais tias cov teeb meem no peb tsuas hnov los ntawm tus viv ncaus no no xwb ces peb tsuas piav raws li ntawd xwb na. Es nyob zoo rau nej sawv daws.